الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Хьай бусалба вежарий, вай массарна хууш ду, вай теша дезаш болх бу иза. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала вай хӀора гӀатто хилар. Тахана вай дуьнен чохь долчу заманахь вай динарг, вай ца динарг, массо а хӀуманна вай аьлларг, ца аьлларг, массо а хӀума АллахӀ Дала вайна хьесап дийр хилар цу тӀехь тешна ву. Цхьа нах хир бу оцу дийнахь, АллахӀ Дала шайна цхьа а хьесап ца деш, ялсамани чу бохуьйтур болуш. Уьш муьлш бу аьлча, уьш дер бу а, дуьненах дӀа а берзина, АллахӀана тӀе а бирзина а, шаьш баллалц АллахӀана Ӏибадаташ дина нах бу уьш. Амма вай санна долуш долу гӀийла ийманаш долуш долу болуш болчу нахана хьесап дийр ду оцу дийнахь. АллахӀ Дала оцу дийнахь дай хьесап динчарах а дойла вай. Дала шен къинхетам бинчарах а дойла вай. Мел чӀогӀа вай девдчи, мел чӀогӀа вай къехкичи, мел чӀогӀа вай дӀатиттичи, мел даккхий бахьанаш вай лелийчи а, оцу валарех вай кӀелхьардевр дац. Я кхана долчу къематдийнахь дӀагулделлачуьра, хьесапна дӀагулделлачуьра, я цхьа а юкъара бахар бац. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. АллахӀ Дала Къуръан чу схьабоху, цхьа а юкъара ца валуьйтуш, ша бепиг шен а схьагулбуьйтуш. ТӀе оцу дийнахь паччахьнаш цигахь хир бу. Оцу дийнахь хьоладай цигахь хир бу. Оцу дийнахь адамна ницкъаш болу нах цигахь хир бу. Ша верриге гӀийли, миски, ша верриге цигахь хир бу. АллахӀна хьалха жоьпана тахана кечам бан беза вай, бусалба вежарий. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, аьлла хилла долуш долу аят доьссинчу хенахь, дуьнен чохь шуна Дала делла хилла долуш долу неӀматаш, аша хьегна хилла долуш долу неӀматашех шу жоп доьхур ду шуна аьлча, гӀазотехь бара уьш, тӀемаш беш бара уьш. ХӀара дин айба гӀерташ бара асхьабаш. Дуьненан бахам лоьхуш бацара, эскар хьалхе лоьхуш бацара уьш. Ла илаха иллаллахӀ боху дош кху лаьтта букъа тӀехь даржийта, кху лаьтта букъа тӀера ширк дӀадаккхархьама къахьоьгуш арабевлла бара уьш. Шайн синкъерамаш, шайн доьзалаш, шайн хӀусамнана берриге хьакхабитина Делан Элчанан агӀон кхиттина къонахой бара уьш. Цара элира тӀаккха: «ХӀай Делан Элча, вай дара, вай тӀехь долуш долу неӀматаш жоп доьхур ду те? Хурма йоцург, хи доцург кхин кхача а ма бац вай. Оцу хурманций, оцу хинций а дӀалелаш ду вай, гӀазоташка арадевлла ду вай. МостагӀа хьалха ву вайна, хӀай Делан Элча. Вай тарраш вай беллаш тӀехь ду. ТӀаккха вай доьхур ду те Дала, вай кенах жоп доьхур ду те Дала?» аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنما ذلك سيكون». Муха делахь а, АллахӀ Дала жоп доьхур ду вайга. Дала вайна делла хилла долуш долу неӀматашха АллахӀ Дала вайга жоп доьхур ду. Асхьабаш хурманаш юуш, мацаллица къа а хьоьгуш, массо а хӀуманах дӀа а къаьстина, гӀазоташка ара а бевлла, Делан Элчан ларвеш, Делан Элчан гонахьа хилла болуш болу асхьабаш, Делан Элчано и аьлла долуш долу, цаьргахь долуш долу неӀматаш а тахана, вайгахь долуш долу неӀматаш хьовсийша, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала вайга жоп доьхург хилар вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Дала хьайна делла хилла долуш долу неӀматашна, цуьнан ахь шукур дира, ца дира, ахь хастамаш бира, ца бира, АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьуна. Дала делла неӀматашех ду хьуна уггаре хьалха хьан могушалла ю хьуна. АллахӀ Дала хьуна елла хилла йолуш йолу могушалла ю хьуна. Иштта АллахӀ Дала хьуна делла хилла долуш долу ризкъ ду хьуна, доьзал бу хьуна, хьан хьал ду хьуна, хьоьгахь долуш долу бахам, хьан даьхни ду хьуна. Ша дерриге а АллахӀ Дала Тхуна делла до ниӀматаш ду хьуна. Делан ниӀматаш ду уьш. Цхьаболчарна дицло и ниӀматаш, ша хьакъ хилла, ша даьккхина моьттуш, АллахӀ Дела вицло. ВаллахӀи, дац вайгахь АллахӀ Дала вайна ца делларг цхьаьллиг цхьа. «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь цхьа а ниӀмат ма дац шуна, шуьгахь цхьа а дика ма дац шуна, Шегара а бен боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела хаа деза, хьоьгахь долуш долу цхьа дика, иза АллахӀ Дала хьоьга делла ду хьуна, цуьнан ахь шукур до ца до Ӏаш, АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. АллахӀ Дала делла хила долуш долу ниӀматашна шукур дар. Шукур дар аьлча, уггаре хьалха шиъ дакъа ду шукур даре. Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀмат шукур дар, цуьнан шиъ дакъа ду. Хьалхарниг хӀун ду? Хьайн маттаца, АллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ, хӀара ниӀматаш суна далар, хӀара могушалла суна ялар, хӀара паргӀато, маьрша хилар суна далар. Я АллахӀ, хӀара рицкъ суна далар, хӀара бахам суна балар, хӀара доьзал суна балар, бохуш, ахьа АллахӀна хастам бар цхьа дакъа ду хьуна оцу шукуре. ШолгӀа дакъа АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. Ламазаш дарций, массо а агӀор дика белхаш барций, Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш Ӏад йитарций. И ши дакъа вовшах даьккхича, ахь цаьршинна муьлхха цхьаъ лелаяхь, важа ца лелаяхь, хьан шукур кхочуш ца хилийта. Цундела шукур аьлча, деа маттаца къамел дар дац иза. Хьайн леларций, хьайн вахарций а АллахӀна Ӏибадат деш хила веза хьо. Дера кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хӀора шега-шега жоп доьхур долуш ду вайга. Оцу денахь Дала вайга лун долуш долу хеттарш вайна ца хаьа уьш, хьайна моццул хаттар дийр ду ца хаьа вайна. Делахь цхьадолу меттигашкахь а билгалдаьхна цхьадолу хаттарш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ хаттар хьахийна. Кхана долчу къематдечохь хьесап дечу меттигера дӀавер ма вац хьуна, шега диъ хаттар даллалц цхьа а стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бен а яц цигахь. Оцу меттигера дӀавер вац бохург ду иза, я ялсаманен чу ваха веза иза, я жоьжахатен чу ваха веза, хьовса иштта. Ма боккха харжам бу цигахь. Харжам бан бац, бусалба вежарий. Харжам бан бац. Я ялсаманен чу даха дезаш ду вай, я жоьжахатен чу даха дезаш ду вай. Кхерам боккха бу. Кхерам хаза нехан санна боккха бу, хьай бусалба вежарий. Доьлхучохь ду вай хьал, доьлучохь дац вай хьал, хьела долчохь дац вай хьал. АллахӀ Дела висвечохь дац вай хьал. Вай догӀмаша, вай бахамаша хьехалуш дац вай хьал. Вай хьал делха дезаш хьал. Хьесап дечу хенахь оцу меттигера дӀавер ма вац хьуна диъ хаттар цуьнга даллалц. Хьалхара хаттар хӀун ду? عن عمره فيما أفناه. АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу хан-зама. 60 шарахь вехийла хьо, 70 шарахь вехийла хьо, 80 шарахь вехийла хьо, дов ла ца дов. АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу хенах уггаре хьалха жоп дала дезар ду ахь. Тахана вай эрна дӀайохуьйтуш ю и хан. Тахана эрна дӀайоьдуш ю хан, хьалхо а баккхий нах. Баккхий нах аьлча, шуна ма мотташ, къежа ваьлла, ког дика ца эблуш, цхьа вежа лаьцна волуш, цхьа гуттар а гӀена ваьлла тахана. 60 шаренга ваьлла хила волуш волу стаг, иза воккха стаг ву хьайн дукха дахарш. Дукхах болчарна шаьш даккхий хиллий ца хаьа хӀинца. 70 шаренга бевллуш тахана, смартфонаш эцна, раз бевлла Ӏаш бу, «Хьаййа Ӏалас-салат» ца боху шайга, АллахӀ Деле шайга кхаам бечу хенахь, декъала хиларе вола, хьайна ялсамане яккха вола бохуш кхайкхам бечу замангахь, телефон тӀе пӀелг хьоькхуш Ӏаш бу вай баккхий нах. И Ӏуьйренаш, и суьйренаш, и буьйсанаш, и боданаш АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур долуш ду хьуна, уггаре хьалха цунах жоп дала дезар ду ахь. ХӀун ала дохку вай тӀаккха? Телевизор хьалха хевшина Ӏийра, агӀор девлла Ӏийра, накъосташца чайнаш буьйлуш Ӏийра, эладитанаш доцуш, цхьана меттехь чай мел дац хьуна, цхьана меттехь ваха гӀур вац хьуна, цхьанхьа гӀийбатахь ца деш. Тахана цхьа ца вахара гӀоли дош хьалхахӀоьттина вай. Ша чохь а зама еана вай. ХӀунда аьлча гӀийбат ма дахьара ахь. Вайна массарна а гӀо бохкалара цунах олуш накъостий бац хьан миччахь. Хьарам дерг ма дийца, мотт эладита ма леладе, мотт эладита лелош берш, Ялсамане чу гӀур ма бац, Делан Элчано и ма боху олуш, и хьадис хьадалош нах бац тахана хьан миччахчий. Ахь гӀийбат мел до, хаза а хеташ, хьоьга ладоьгӀуш дукха бу. Цундела кхана долчу къематдийнахь уггаре хьалха дала жоп деш лелахь Дала хьайна елла хила йолуш йолу хан-заманах. ГӀолехь дерг хӀун ду? ХӀара хьадис, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай тенга сутур ду хьуна аьлчи, и хан эрна ца яа. Кхеташ верг кхетар ву цунах. Кхета деза вай. И хан эрна ма яа, боху хьоьга хьан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эрна хан ма яа, и боданаш, и Ӏуьйренаш, и суьйренаш эрна ма яа, хьайн пайдехьа хьовзе, чекхйовлуш ю хьан Ӏуьйренаш, чекхйовлуш ю хьан суьйренаш, чекхйовлуш ю хьан денош. ХӀора де, хӀора кӀира дуьнен дахар гатлуш ду хьан, дуьнен дахар чекхдолуш ду хьан, хьожалла тӀегӀерташ ю хьуна, каш дӀаваха везаш ву хьо, хьайн гаш кечде, хьайн гаш къагаде, эхартан кечам бе, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай. Цундела, бусалба вежарий, хьалхара хаттар и ду. ШолгӀа хаттар. И хьалхара хаттар вайна Ӏоттаделли, гӀада юккъе. ШолгӀа хаттар гӀада юккъе вайна Ӏотталур ду шуна, хьовсалаш. وعن علمه فيما فعل. АллахӀ Дала, шолгӀа хаттар, хьуна делла хила долуш долчу Ӏилманца ахь хӀун Ӏамал йи? Со Ӏелам стаг ма вац боху я? ХӀа, массарах Ӏелам нах хила аьлла дац. ДӀабоху шуьга шу Ӏилманчаш, шуна хьехамчаш, шу Ӏамош хила болуш болчара, хӀара хьарам ду шуна боху, и хьуна хьакхечи Ӏилма ду хьуна иза. АллахӀ Дала хӀара де боху хьоьга аьлла, Делан Элчан хьадис хьоьга хьакхечина, АллахӀ Дала хӀара боху аьлла, Элчано хӀара боху аьлла, хьадис хьуна хьакхечина, Ӏилма ду хьуна иза. И Ӏилма ду иза, хӀай бусалба вежарий, тахана дукха Ӏилма ду шуьгахь. Тахана дукха Ӏилма ду шуьгахь. Шу даккхий къамелаш деш Ӏа, вай даккхий къамелаш дукха до. ДӀо дерриге даха вахьа а дилина, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчарел а дика хаьа, хьуна кхин дукха Ӏилма хаьа аьлла, хеттарх даккхий къамелаш ду вай. Амма Ӏамал-Ӏибадатан тӀе дӀаяц вай. ХӀан ю, елахь хьан вола хьуьйла ламазе. Ас шайга оццул бехк боккхушехь, цхьа могӀа атталла тӀе ца кхета шух. И Ӏилма ду шуна. Тахана ас мел Ӏамийнехь, оццу хьалха болчара мел Ӏамийнехь, и Ӏилма ду. Дукха Ӏилма мел Ӏамадо а, и Делан дин хьуна дукха мел девза а, жоп дала хала хир долуш ду хӀара Ӏилма. Тахана хӀокху тӀера шу дӀалуш хила долуш долу Ӏилма, иза Ӏилма ду шуна, оцунах аша АллахӀна хьалха жоп дала дезар ду шуна. Хьарам дерг ду шуна ван дуьйцуш, хьанал дерг ду шуна ван дуьйцуш, дан дезарг, АллахӀ Далла дезарг ду шуна ван дуьйцуш. Делан Элчан весеташ, Делан Элчан суннаташ ду шуна ван дуьйцуш. И Ӏилма, оцунца аша Ӏамал ца йой, валлахӀи, и хьан дуьйцуш хила волуш волчуьнний, ладоьгӀуш долу шуний а, нагахь санна вай цуьнца Ӏамал ца йинчул тӀаьхьа, АллахӀна хьалха оцу жоьпехь вай чекх ца довлахь, вай жоьжахатен чу шер-шер долуш ду шуна. Соьгахь Ӏилма дац алий, догӀу Ӏилма Ӏамош болчарна бӀаьргаш ма къерзабелахь. Массо а ма хууш ду вайна, хьанал дерг хууш ду вайна, хьарам дерг хууш ду вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу нийсачуьнга ладугӀучарах а дойла вай. И нийсаниг хӀара-м нийса ма ду, хӀокхо-м соьга нийса ма боху, хӀокхо-м соьга хьайн ялсамане яккха ма боху, хӀокхо-м соьга жоьжахатенах кӀелхьарвала ма боху, аьлла АллахӀ Дала и шена хезна долуш долу нийсаниг хьаэца, АллахӀ Дала хӀара дегнаш хьадоьллира вай. Тахана дӀакъевлла ду вай дегнаш. Тахана дакъаделла вай дегнаш. ХӀунда дакъаделла вай дегнаш? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьллера: дукха велар дегнаш дакъадо аьлла, тахана дерриге доьлуш дисна вай. Массанхьа синкъерам беза вай. Боданашка а девлла, вай къиношна Деле орца доьхуш, делхар кӀезиг ду вай, бӀаьрг боьлхуш бац вай. Цундела дегнаш, хӀай бусалба вежарий, дакъаделла. Вайн Ӏамал-Ӏибадателла а вай къинош дуккха хьалха девлла дӀадоьдуш ду. Вайн Ӏибадат вай къиношал хьалха девллехьара, тӀаккха вай дегнаш, вай бӀаьргаш доьлхур дара, бусалба вежарий. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна, бусалба вежарий. ШолгӀа хаттар и ду шуна. Хьалхара хаттар хьан дахар, шолгӀа хаттар хьо лерре, хьан хазаре, хьан кхаьчна хила долуш долу Делан къамел, элчан къамел, и Ӏилма ду. КхоалгӀаниг: وعن ماله من أين اكتسبه وفيم أنفقه. КхоалгӀаниг ду хьуна хьан даьхни. Муха даьхкина и даьхни? Цхьанне ямартло йина, ца йина, цхьанне хьакъ эшийна, ца эшийна, цхьаъ кхерийна, цхьаъ охьатаӀийна, цхьанна зулам дина, хьан даьхкина ахь, ца даьхкина ахь? Цхьаъ Ӏехавина ахь, цхьанна ямартло йина ахь, ца йина ахь? АллахӀ Дала массо а хӀуманах жоп хьадоьхур долуш ду шуна вай. Массаьрга цхьа а юкъара ца воккхуш. Цуьнан тӀехь и даьхни муьлхачу агӀора хьовзийра. Хьарам долуш долчу агӀор а даьхни хьовзийна. Дела реза воцчу меттигашкахь и дӀахьежийна, бала бу хьуна и даьхни. ДӀахаалахь, бала бу хьуна иза. Нагахь санна дикачу белхашка и даьхни хьо дӀахьийзош вуй, кхаъ бу хьуна. Оцунах кӀелхьарвер ву хьо, АллахӀна хьалха жоп далур ду хьуна. Цундела ша доккхуш хила долуш долу даьхни цӀена хилийтар. Хьарам долу даьхнех ларвалар. Хьанал даьхни даккхар а, дикачу белхашка и даьхни хьовзадар а, иза оцу кхоалгӀа хаттар ду иза. ДоьалгӀа хаттар: وعن جسمه فيما أبلاه. АллахӀ Дала хьан делла хила долуш долу хьан дегӀ. АллахӀ Дала хьан елла хила йолуш хьан могуш. Оцунах Дала жоп доьхур ду хьуна. Ши бӀаьрг белла хьуна АллахӀ Дала, оцу шина бӀаьргаца цхьаьна тенга хьийжи хьо, хьарам долуш долу хӀуманашка хьийжи хьо, зинашка хьийжи хьо, нехан зударшка хьийжи хьо, Ӏавраташка хьийжи хьо. АхӀа, и Ӏеса белхаш бу уьш. И белхаш бан мегар дац бусалба стага. Амма жоп доьхур ду. Хьо хьаьжча, ахь тоьхна хила болуш болу бӀаьрг, оцунах АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур ду хьуна. Хьекъал долуш волчо хӀун дан деза шен шина бӀаьргаца аьлча, Къуръан дешийла цо. Дика белхаш бойла цо. Хьанал долуш долчуьнга бен ма хьожийла иза. Хьарам долуш долчу шен ши бӀаьрг Ӏалашбойла цо. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. АллахӀ Дала боху, وقل للمؤمنات боху, хӀай божарий, хӀай къонахий, хӀай ийман диллинарш, хӀай зударий, ийман диллина болуш болу, хьарам долуш долчуьнга хьежарах шайн бӀаьрса ларделаш. Хьарам долуш долчух шайн дегӀ, шайн бехке меттигаш ларъелаш боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела уггаре хьалха ши бӀаьрг, цул тӀаьхьа мотт, АллахӀ Дала мотт белла хьуна, доккха ниӀмат ду иза, цхьана денахь вист ца хуьлуш Ӏий тӀаккха хуур ду хьуна. БӀаьрса доккха ниӀмат ду хьуна, цхьана денахь повязка яхкий, хьан бӀаьргаш дӀа а къовла Ӏий тӀаккха цуьнан мах хуур бу хьуна. Оцу меттаца Дала ша хьехо белла хила болуш болу и мотт. Оцуьнца цхьаьна ахь хӀун дийцира, ахь хӀун лелийра, ша дерриге АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур долуш ду хьуна. Цул тӀаьхьа хьан ши куьг, адаман зулам ца дира ахь, хьан зулам дина ахь, я ца дира ахь, оцунах иштта хьан дегӀ, ерриге могушалла хьан дегӀ АллахӀ Дала. Цхьанне зулам дина ца дина цхьа агӀо, шозлагӀа АллахӀ Делан дуьхьа, оцу хьайн дегӀан могушаллица АллахӀ Дела реза вахийтуш хӀун къахьийгира ахь аьлла, оцунах жоп доьхур ду хьоьга. Делан некъа тӀехь хьайн дегӀан могушаллица хӀун къахьийгира ахь? Хьайн дог да, хьой кӀадвеллехь, ца веллехь, Къуръан дийширий ахь, Дела хьехавирий ахь, маьждиге некъ бирий ахь, рузбане некъ бирий ахь, стаг дӀавуллучуьнга вахарий хьо, нехан дика гӀоне вахарий хьо? Хьайн дегӀаца Дела реза вахийтучу боданашка хьалагӀеттина, хьайн дегӀан ницкъ беш къахьийгирий ахь, настарш есталца, хьайн настарш чу цӀий доссалца, АллахӀана хьалха дӀахӀоьттина Ӏийрий хьо ламазехь? Хьайн хьечу цӀий доссалца, хьайн бӀаьргаш цӀе даллалц сужудехь вилхирий хьо? Бохуш, АллахӀ Дала хьайн дегӀан могушаллех жоп доьхур ду. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай. Ай, бусалба вежарий, кӀезиг хӀума дац шуна. Ла а доьхна, дуьту хӀума дац. ВаллахӀи, оцу денахь хьо диъ хаттарна вай жоп ца деллачул тӀаьхьа, вай дакъаза довла кхерам болуш хьал ду шуна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна нийсачу белхашка. Кхана долчу къематденахь вайга хӀоьттина долуш долу ниӀмат шина декъе ду. Хьалхара дакъа хӀун ду хьуна аьлча, хьан хьанал болуш болу некъ, хьанал долуш долчу хӀумангахьа Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀматаша, эцунах ахь шукур дира, ца дира аьлла цхьа ниӀмат, эцунах жоп дала дезар ду ахь. ШолгӀаниг, хьанал доцучу агӀонгахьа ахь Делан ниӀматаш хьовза а дина, оцунах АллахӀ Дала жоп доьхур ду хьоьга. Ткъа хьесап иза а шина декъе ду. Хьалхара хьесап хӀун ду? Иза тахана дуьнен чохь Делах кхоьруш хила болуш болу нах, Дала соьх со жоьпехь нисвийр вацара те, Дала соьх къинхетам бийр бацара те бохуш, Делах кхоьруш болчарна хин долу хьесап ду хьуна. И хӀун хьесап ду? АллахӀ Дала хьуна хьесап дӀа а долийна, АллахӀ Дала хьуна гечдар ду-кх. АллахӀ Дала хьуна хьесап дан хьо хьа а валийна, хьуна баккъала а хьуна хьесап дан дӀа а долийна, АллахӀ Дала хьуна гечдина, кхин а эцу юкъахь долуш ду хьан дерриге а къинош хьа а далийна, оцу массо а къиношна хьуна жоп ца доьду, хьоьгара жоп ца доьхуш Дала хьуна гечдар, иза хьисабу Ӏардин олу цунах. Гучудаьккхина и Ӏазап, делахь а АллахӀ Дала гечдина хьуна. Хьисабу ясира олу цунах. Дай хьесап ду иза олий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и хьесап деш, хьесап ца деш, гечдинчарах дойла вай. ХӀара хьанна ду вай ма-аллара? Делах кхоьруш хила болчу нахана ду. ХӀара хьесап шена хир дацара те аьлла, оцу юкъа ваха, оцу тобанах хила тахана муьлхха а вай йиш йолуш ву, хай бусалба вежарий. Амма шена хьесап иштта а доцуш, массо а хӀуманах жоп деха долийнарг хӀаллакьхир ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман нукъишал хьисаб, Ӏуззиба». Шена хьесап дан ма деза хьесап ден дерг, иза цунна Ӏазап хир ду аьлла. ХӀунда аьлча къинош дукха долу дела. Амма АллахӀ Дала Шен къинхетам бо а, Шен лайшах дуьнен чохь, кхана долчу къематдийнахь а, и бахьанаш лелош валахь, и бакъала эцу хьесапах кхоьруш валахь, и АллахӀ Делан хьакъ ма-дду кхоьруш валахь, АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр долуш ду хьуна. Ӏайшатас боху, цхьана денахь элчане ша хаьттира: «ХӀай Делан элча, хьисаб ясир, дай хьесап боху, и хӀун ду те, алахь, дийцахь шена», — элира цо. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайша аьлла: «Ар-раджулу туӀраду Ӏалайхи зунубуху». Къонах схьавалор ву хьуна кхана долчу къематдийнахь, АллахӀна хьалха дӀахӀуттур ву иза, жоп хьесап дан дӀадолор ду цунна. ДӀадолор ду цунна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала гечдина цунна дерриге хьесап, массо а хӀуманна хьесап а ца деш, гечдина ялсаманин чу вотур ву иза, и ду и дай хьесап аьлла. Кхечу хьадисангахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: АллахӀ Дала Шен лайшна герга вийр ву хьуна, цуьнан хьесап дӀадолор ду хьуна, Цо цуьнга эр ду хьуна: иштта хӀунех дина къа дагадогӀий хьуна ахь латийна хила долуш долу? ХӀунех дина чохь ахь дина хила долуш долу къа дагадогӀий хьуна бохуш, и къинош Дала хьахор ду цуьнга, цуьнан цхьадолу къинош. Вукхо эр ду боху: «ХӀай Дела, ма юьхьӀаьржа ву со хьуна хьалха, и къинош дагадогӀуш ма ву ша, и ледарлонаш дагайоьхуш ма ву ша», — аьлла. Цо шен дерриге къинош бакъало дийр ду хьуна, оцунна моьттур ду тӀаккха, ша хӀаллакьхилла, ша жоьжахатин чу воьду аьлла, цуьнан ойла а хир ю хьуна, дог дуьллур ду цо, гӀаддовр ду цунна, воьхна хир ву иза. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнга эр ду хьуна боху: «Хьан къинош дуьнен чохь хӀулдина Ӏийнера хьуна ша. Хьо шена Ӏеса воллушехь, хьо Ӏеса веллашехь, хьан къинош хӀулдина Ӏийра хьуна ша, хьо гучу ца ваьккхина хьуна ша, хьо юьхьӀаьржа ца хиттийра ша, тахана а хьуна гечдо ша», — аьлла, АллахӀ Дала оцу лайна гечдийр долуш ду, цуьнан диканаш тӀехь долуш ду, цуьнан тептар дӀа а лур ду хьуна, и ялсаманин чу а вохуьйтур ву хьуна. Амма кафир боху Элчано, я мунафикъ, царна тӀехь, цаьрца долуш долу малайкашна тешалла дийр ду хьуна, церан дегӀан меженаш тӀехь царна тӀехь тешаллаш дийр ду хьуна, тӀаккха уьш а жоьжахатин чу гӀур бу хьуна, царна Делан неӀалт хир ду хьуна боху. Цундела, бусалба вежарий, оцу денна кечам бан беза-кх вай. Оцу денна кечам бан беза вай, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала тахана кечам бан тавфикъ лойла вайна. Дехар ду бусалба вежаршка, АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болчу массо а вежаршка, иштта вай арахь болуш болу вай йижаршка а, тобанаш дан, АллахӀ Дела реза воцург шайх дӀадахарчу къахьега, шайн бӀаьргаш цӀанде хьарам долчух, шайн меттанаш цӀанде хьарам долчух, шайн дегнаш цӀанде вочу куьцашех, мунафикъашна, зуламхойшна, церан сипаташех шайн догӀмаш цӀандина АллахӀана тӀедерза. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хаза агӀор шена тӀе а дерзадойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша шена реза хила болчу шен дикачу лайшех дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръано, суннато ма-бохху дуьнен чохь вай дахар дӀанисдойла. Оцу Къуръан тӀехь, суннат тӀехь долуш, хьакъ ма-дду АллахӀ Дела цхьаъ вина а долуш, дуьнен чуьра ирсе тӀаьхьенца АллахӀ Дала кху дуьнен чуьра дӀа а дуьгийла вай. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьесап дечу денахь, дай хьесап а дина, шен къинхетам а бина, ялсаманен чу дохуьйтийла вай, ай бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.